na omusai James ogotebia mange igora mangane chigosuri no bosemi bwaye na woturikira SMS yao ototebia ndake nkorunse mokieli otobwatete unaboni gando cha rogotebia koro ku Geoffrey Okemwa ogotorora amono yo mwabo maikaine buna Samson ambe yamono Jeffrey wasoko bwati omoroberi gwechigoso na boturikira SMS otebi nkoro ali gotonyora koru tasanga mange kondo mwancho molire sorongo rwa Gusii tubwate chitimu ivere chinene chikogosori ya National Super League ene timu ya Shabana FC ne timu ya Gusii FC chire ime ya NSL ase wiki ya ita gusenga kienda yonsi chitimu chikurora ngoromo chikonyara kuumirana emenyeka ine bune derby una kere Manchester United na Manchester City chikomerana emeka ine buna Manchester derby kere timu ya Chelsea ne timu ya Arsenal chikomerana emeka ine buna ase emenyeka ine buna London derby gati timu jine kere Everton ekomera ne timu ya Liverpool emeka ine buna Merseyside derby igo ndobati chidabi chinyinge na ekere timu ya Shabana FC ne timu ya Gusii FC ekomerana emeka ine buna Gusii derby ndotara Gusii derby wiki ya eta asegetikia Awendo Green Stadium asichitie mchuchale kwa sorry omweli oye timu ya Shabana FC kanyore goli first half egoli umawasoli wetera mawasoli makandi buna Yusuf ensemo ya first half egosoli kaira 1-0 Shabana FC ekabuga egosoli ya Gusii derby andake ene egosoli ya chire ndo bate Gusii FC korukale ene season ya kabiri to bate Gusii FC totore de Gusii derby andake na kiora tebe igoro ya egosoli ye Shabana FC ko nyorobo bui ase Gusii derby ye bitangani ukwanda igoro ye derby Shabana ni timu ya lenge ya singa kiri ngoro ase KPL yone timu imanyikane tena andonsi kera sego chikogosori ekaro kompea mashabiki osabati oteri wao cha sigeti timu ya Shabana gati hichi timu kiri ase Kenya mashabiki yao cha samange igoli beraneli nyinge sana ligotoka sigeti una the last time garona attended derby ya lenge ya Narok Stadium liberali nyinge mashabiki kama chikona korutana no chichuba ekaira 3-3 ekaira edro ya 3-3 ya ekero ya ngin Narok Stadium igo yani derby ekere uchezo no expected una amaberera kurwa timu yeye ne kure timu ono kwana igoro ya Gusii FC no mwaka season ya kabira rase National Super League igo bono na butogota na bubanga bali bataibo atinguru igo na kie mono timu ya Shabana ekonyora ya bwire gose kubuga ase derby ya Gusii Nyorobu na gwetera obo buyobu timu ya Shabana FC kwenye robo buyobu ngati ya timu ibere choka ime NSL wikiravoni ganto wate Shabana FC ne timu ya Modern Coast na choka chia bwire chiko soli sato chirobe kaine 3 in a row bago konyara ko bwego soli yeju ikanyara kwenye sukibono ga ire namba inye asogote na kwa National Super League andake sense meri ya wendo Shabana yonte a red card ya mapema sana kule bakamwa bakalendego ulini bakete kwa mwele kanyara koera andake oroche Shabana FC kwenye robo bui 3 wins in a row bachenchiri coach banyari kubwa sana andake ibagakia kwa Shabana asokorwa ndoko bwa NSL njoma de hegendongera ndaiga hote ase baona chitimu cha Gusii timu ngo support Gusii FC wonigo timu ya Shabana kare liyo chaka eko karibu sana lakini we got the last like 9 games ndiko ikaya karibu una the last season ya inge number 4-5 lakini yakoro se number kianda igo yani wono Shabana wa change ya coach kare coach ya chire nyewe ndombere wonjoreri wone gonto expected una bacha kire ko buga igo twasi umulende na konyeganiria maya enyare gusikoma tekarori ya sukire ko Gusii igo na intundu bwate timu ego chikoso ime ya KPL ekano nande wasere ime ya KPL ngo ball exposed yaba gosori bawo ngomanyekana bali baro guru na nye club cha within the country ego kogosori buya aguru na nyande no nye chitimu cha Tanzania chiko karibu sana Hemaite obwari bwe derby na kare sore ko kana enka kulende kwa kana Awendo Stadium asinga Gusii Stadium na gandete korosi gwandake na ngeo sore ya ninga kole kana segetie kya Gusii Stadium esinga Gusii FC nero ya gwate a home match na home ground yaye negetikia Gusii Stadium kulende ngere korosi go ero andake ekonyara kolina aba rigereri go sabati otereri obwari wakorea gosori yabo andake ritkoria mambi timu ya Shabana FC nekabwate mina negetindi sana ne timu ya Fortune Sacco na Fortune Sacco nere timu etangaine ime ya National Super League nechi point emeronge 3 awase Shabana ire namba inye nechi point emeronge vere na isano na ivere awase Shabana iseko bwali gosori ya mambi ego chikolengane timu ya Fortune Sacco ge kobwa yasukire mutu commentary bagari ya vena so gutangana kwaye ego sori ya mambi gati ya Fortune Sacco na Shabana igetinke likia wendo tasemeliki kubatikana nchoma ate timu ya Fortune Sacco season yeri tete ya ko namba inye gone timu ogasiriri bagalio kwa NSL libagiri molioka tari timu ranya gosiri kene kemino kira tware uamirale obokomu asegetikirikya Awendo ime ya Migori kone timu ya Shabana nige karibu na timu ya Anga
timu matekero linga no bate pressure iko sama amashabiki unakora ligo sama mashabiki na koroche igonga tebone timu ya Shabana litukoriangyo ese ko tangana kubeke goli igera nyale kubeke minani kinande eskebosio as ranking ya National Super League. Nyore timu ya bire gongusa sana timu ya Fortune Sake so gutangana mutwali ne timu ya APS Bomet ya bire gusukuma sana timu ya Fortune Sake senjenere namba ivere kolende ase wiki ya eta yanyala wiko ne timu ya Kibra Black Stars chigoli sato ase goli ya yemo yukana naliba gali ya bene tenyara komnyokie timu ya Fortune Sake mono gontore yagosori APS Bomet iranyala gotwali weekend ye na kiamangana aranyale cover nyagosori ne timu Mara Sugar nebo tagosori isira koera ne timu ya Gusii FC unatoko kwa naiga andake na kiagosori ne iranyale kuonchuru gutena kwa ligi ya NSL. Se ukwana igoro ye Gusii FC na Mara Sugar ne kurwa sensemo ya Kilgoris mwina lakini ase chiko sori chabo ange kianda chomo bawire gemwe ya moyoka igono kwarkana timu ya Gusii FC nigera wasikonyo robuwi na nigera skeko even onyen top 15 ase ranking ya National Super League ande ni mantara koro kwana ya Shabana FC ne bwate mina ne vinge birebosi ebikon kabisa kera ekurwase Fortune Sako nigera chiko ne timu ya Muranga Seals na ndo mate timu ya Muranga namba isato boniga namba isato ne timu yango ngabone timu ya Shabana ne bwana takove komuki Gusii FC aron bono ngonya gosukature aroma tekera unabonya gokie tonya gosuka ngora nonyara na nye point lakini ase mina nevinge ngaite yarure chidro chinyinge sana ase ligi ya National Super League konto beto ko bati chiko soli chia mambi nyora bana litikolia mambi no to karensemo ya Wendo Green Stadium esegetie ko rana kie timu ya Shabana FC na Fortune Sako korega na kwatole chivichechu no roboti uruke boikeranu buna mangana ranyare ko bali nyora buna ngakio mole timu ya Shabana FC yajolete timu ime ya top 3 yarenge APS Bomet kia Wendo abwase timu ya Shabana yanyarite ko ikoru chigoli sato ase gole ya masegetie kwigontore around yeye baoncholeri inkikia beire sengenga kio mweli chinja rinchi ya ngororo bakateba chinja rinchi ya ngororo mbara nara IPS ne timu engiye igontore mambi mauncho likyanyalire ko bororo tugotena yo mancho mole bonigo NBA menano vie league ya Kenya Premier League KPL wiendrete ko betaisa serero to bwate ko sorigati timu ya Gor Mahia ne timu ya Wazito ne ko sori yagendrete timu ya Gor Mahia yarenge bosi ne gole ya masriga na riesagero ndobeto korra ningoko bomo bwinandake na kyo gotina ko league ya KPL kuranyale koba Korendeli tukolia mambi tutwale gosolia yemo erabegati timu ya AFC Leopards ne timu ya Police Kenya Police timu ya rukorwa NSL kurani ngurabwe nyorabu na gwikira boniga Police igere igori timu ya AFC Leopards kuni bagote chi point chirengana ine andake mambi AFC Leopards Police ebale level ya maboniga ningora nyorobu buya gosolia yu kubatekana ncheko timu ya Kenya Police yaberege kolibia ase kimena kyo mali banyitete timu ya Gor Mahia ande nyora Gor Mahia ni chi champion ase usaba nyango ngase kimena ne kia KPL igono no koragana timu ya Kenya Police ese ko bibeka buya abangwana mbaro una naro musikali naro kwa onyonga ase ko be kwa ase striking timu ya Kenya Police nigera nyara kubwa asikimene kigetine timu ya FC Leopards ne ronto ko nyara kwenye wekeranse asichige mchomo ali ko modo kimani arweta ya swase bandari tera kora buya yono timu ngate coaching ose monjore ya koreta se timu ya FC Leopards na ragere timu yeter kora no top 3 una tuana leto mate toma ya Gor Mahia toma ya NFC alafu ni chinde chama kubwati lakini wana matukaya monjore nande ibona ne challenge ase timu chinde kwa kuna Kenya Premier League osego sori ya Kenya ya berigego chinchina nande era chiko ya sana ase amashabiki Wada vidu vichenjanga. Ganda tukawati akosoli UFC Leopards timu ya Kenya Police wikiraboniga chibate chipoint chirengana ine meronge vere naisano na ivere abwase timu ya Leopards ere namba 12 timu ya Police ere namba 11 oyo erabuye na nde igoro yo yonde bakwenda makali ebagotigara ali sevale kubwati na kichitimu chire igoro go sense chiranyare ko gosori igonto betuko bwati ya UNC na kiaranyare ko bese bitive into byonse go chakera eligi ya insepi chi sub county chaito chi sub county league cha Nyamira na Kisii County, twende Mechi County League, Regional League, Division 2, Division 1, NSL, KPL, nkikera akorekane, kuraiga segeta seni kia Ndizi TV.